No na, muaj neeg qaug tsheb sab kawg tab sis peb tuaj lig zog lawv twb thauj neeg mus. Lub niam tsheb ces ntsaum kiag tim pawg av. Txaus ntshai kawg, twb ntsuas tas os. Peb ces tuaj qab peb mus los ntse, nyuam qhuav muab tau ntses los. Saib saib zoo li cas na. No ces ntawm no, yog tshooj Nab Fees, yog lub mus tu txhum. Lub mus tu tuaj txog ntawd muab tes plob na. Ces plob na yuav mas nkag mus tim hub lawm mas. Ua laj niam txheb kam tshua qhov kwj ntuag ntxees tid hab ko. Ib ob yawg nkaub them. Tsuas ntshai tiag. Lawv twb muab khaub duav hle. Tsuas ntshai tiag na. Tsis toom rau thiab lawv tshem tsum maj mam xwb ntshai dhau. No ces lawv ntawd no. Tso yoov mas tso yoov los xov thaj tshiab no mas. Kev paub hais me dum kuj las yoov kuv. Tsuas ntshai tiag na. Lawv mus lawv tsis muab khaub duav hlawv os cas. Tam tsom no tsuas ntshai tiag na. Peb tuaj lig zog ces lawv twb muab thauj tas mus lawm. Muab 10 npawg, muab 12 npawg. Puas tag? Thaum peb los ntxiv thiab qhuav li. Kuv los puas nram siv tuaj txog mas. Tsuas ntshai tiag. Ces lawv tsheb xum xim lawm, tsis toom rau peb. Yuav tsum tog yuav them hlo. Lais heev kawg thiab nej saib. Kawg na. Laij kiag lub av ntawm no nej pom, ua av ntuag ntxees thiab. Av ntuag ntxees, lawv nyuam qhuav tuaj ntxuav tas. Tej zaum ces yeej yog lub niam tsheb no tshauv na. Vim hais tias nws twb tau tag sim neej lawm ces yeej yog lub niam tsheb no tshauv xwb. Tab sis lawv tuaj ntxuav lawm. Khib tim mas. Lub hlov ntsis ntau xwb. Txawm tau laij tau laij tag tag lub hlov ntsis. Lub hlov ntsis ni, qhov no li daim ib laij. Ntshai tiag na. Ua yus tsu tej no qeeg pawm xwb os. Ntawm no ces lub tsheb tawm, tso kab tsheb tawm. Ua cas lub tsheb yog txog ntawm ko sib txoo hlo, tib txawm tas yog tshooj tom no qaug tuaj txog kab txoo hlo. Mas tsis yog lawv tsheb vaj xim xim ntawd pom lawv qhov tsheb li no. Paub mas. Ntshai tiag lawm. Tsis sij hawm tag no xwb, pes yam thiab. Tuaj no thaij xwb os, tuaj si xwb.